Кӑҫалхи пӗрремӗш ял хуҫалӑх ярмӑрккисенче сахалтан та 50 тонна апат-ҫимӗҫ сутнӑ. Пӗтӗмпе республикӑра продукци вырнаҫтармалли хӗрӗхе яхӑн лаптӑк уҫӑлнӑ. Вӗсене кашни районта хулара хатӗрлемелле пулнӑ, анчах Вӑрмар, Улатӑр тата Сӗнтӗрвӑрри тӑрӑхӗсенче ку ӗҫе пурнӑҫламан. Ҫӗнӗ Шупашкарта тата Муркашпа Канаш районӗсенче вара палӑртса хунӑ пур тӗлте те суту-илӳ йӗркелемен. Ҫавна май халӗ вырӑнти пуҫлӑхсен ӗҫне тишкерме тивет. Ярмӑрккасем республикипех кашни шӑматкунпа вырсарникун ӗҫлемелле. Чӑваш Ен тӗп хулинче вӗсем 3 ҫӗрте уҫӑлнӑ. Шупашкар, Николаевски тата Ҫурҫӗр пасарӗсенче. Унта сӗнекен продукци хакӗ мӗнлерех тата туянакансем кун пирки мӗн шутлаҫҫӗ? Ирина Николаева каласа кӑтартать. Сентресем ҫинче пахча ҫимӗҫ, сӗт-ҫу, аш-какай, пулӑ, кӗрпе, пыл. Вӗсене пӗтӗмпех тенӗ пек хамӑр тӑрӑхра туса илнӗ. Кунта пысӑк хуҫалӑхсемпе предприятисем, фермер тата уйрӑм кил пахчинчи е утарти продукцине сӗнеҫҫӗ. Палаткӑсенчен те, машинран та сутма ирӗк панӑ. Суту-илӳ лаптӑкӗсемпе тӳлевсӗр тивӗҫтернӗ. Хакӗсене ӳстермерӗмӗр, ҫавӑн пекех хӑвартӑмӑр. Мӗншӗн тесессӗн ялти халӑха та, хулари халӑха та поддерживать туса пырас пулать. Хуҫалӑхсем кунта продукцине хӑйсем вырнаҫтарма пултараҫҫӗ. Хула ҫыннисем вара апат-ҫимӗҫе фермерсенчен тӳрремӗн илееҫҫӗ. Ҫапла майпа хаксем йӳнӗрех пулмалла. Ҫынсене йӗпе-сапаллӑ ҫанталӑк та, пысӑк черет те хӑратмасть. Суту-илӳ хӗрӳ пырать. Шупашкарта пурӑнакан Римма Шадина ятарласа хаксене тишкерме килнӗ. Хула айккинче вырнаҫнӑ дачине тӑтӑшах ҫӳресе пахча ҫимӗҫ ҫитӗнтереймест. Ҫулӗсем палӑраҫҫӗ. Ҫавӑнпа кашни пуса шута илсе кирлине туянать. Укҫи-тенкине перекетлес шухӑшлисем ярмӑрккана чылайӑн килнӗ. Магазинсенче пирӗн патра сухани киловӗ 50 тенкӗ, 60 тенкӗпе те пур. Кӑштах йӳнӗрех тесе пӑхас-ха терӗм те. Купӑста хаклӑ чӑнах та 80 70 купӑста илмен те. Пекинский илеп те ӗнтӗ халь. Шӑлсам, мӗнле калас, шӑлсам ҫемҫереххине пӑхаҫҫӗ те. Хаксене питӗ ӳстерчӗҫ нумай. Лавккарипе танлаштарсан кӑшта пулин йӳнӗрех-и? Хӑш-пӗри йӳнӗ, хӑш-пӗри ҫавех. Вара эсӗр нумай илсе хурас тетӗр-и? Нет, нумай илсе хумастпӑр. Мана нумай кирлӗ мар. Кашни кун тухатпӑр, илетпӗр. Юлашки вӑхӑтра лавккасенчи хаксем палӑрмалла ӳснӗрен кун йышши пасарсем вырӑнлӑ пулмалла, палӑртаҫҫӗ ял хуҫалӑх министерствинче. Сӑмахран, ярмӑрккара пӗр кило ҫӗрулмине 30 тенкӗрен пуҫласа 45 тенкӗ таран туянма пулать. Пасарсенче 30 ытла фермер хуҫалӑхӗсем, килти хушма хуҫалӑхӗсем тата ял хуҫалӑх пысӑк предприятисем хӑйӗн продукцине хула ҫыннисене сутаҫҫӗ. Паллах, вӗсене суту-илӳ вырӑнӗсене укҫасӑрах параҫҫӗ. Тата кунта ку продукцие лавкка урлӑ мар, тӳрех сутма пулать. Ҫавӑнпа та хула ҫыннисене валли ял хуҫалӑх продукцийӗ йӳнӗрех пулать пуль тесе шанса тӑратпӑр. Кӑҫалхи пӗрремӗш ярмӑрккасенче 50 тонна продукци сутнӑ. Ҫав шутран ҫурри ытла ҫӗрулми, 30% ытла ытти пахча ҫимӗҫ. Илсе килнӗ тавара ҫийӗнчех вырнаҫтарса пӗтернӗрен хӑшӗ-пӗрисен склада темиҫе те хутлама тивнӗ. Купӑста питӗ лайӑх кайрӗ. Ҫӗрулмине илсе те пӗтерчӗ ҫак минутра халь илсе килеҫҫӗ-ха татах пирӗн. Пӗр ҫур сехет хушшинче питӗ нумай пысӑк очередь пулса кайрӗ. Хаклӑ мар тесе шутлап. Ҫӗрулмине эпир 45-пе сутрӑмӑр. Купӑстасене сутрӑмӑр 83-пе. Сухан? Сухан пирӗн 355 пулчӗ. Кунти хаксене агроволонтерсем те асӑрхаса тӑраҫҫӗ. Ҫавӑн пекех продукци пахалӑхне, срокран тухнипе тухманнине те пысӑк тимлӗх. Кайран ҫак кӑтартусене ял хуҫалӑх министерстви пӗтӗмлетет. Унсӑр пуҫне ват ҫынсене туяннӑ продукцие киле ҫитерме волонтерсем пулӑшаҫҫӗ. Ҫитес канмалли кунсенче ярмӑрккасенче ҫӗрулми вӑрлӑхӗ сутма палӑртнӑ. Кӑҫал иккӗмӗш ҫӑкӑр туса илес текенсем йышланни куҫ кӗрет. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Ирина Николаева, Алиса Александрова, Михаил Солин.